Oke. Kamu. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Emban. Yang mana pada hari ini geutanyoe meumandum bansigom donya. Nyan, bak uroe nyoe ka troh tanyoe dari alam Lhoksukon ke alam Bakong. Ya. Yang mana diberi kesehatan dan kesempatan, ya, oleh Allah sallallahu alaihi wasallam, ya, dan junjungan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyamban mu. Mu. Ya. Mu. Dan pada bak uroe nyoe, geutanyoe tapanen ganja nyang ka jidrop lé polisi Lhoksukon. Praktek lé, praktek lé, panen lé saboh, praktek lé. Nyamban. Panen lé saboh. Ya, ya, ome. Nyan mu, nyan. Mu. Yang mana ini diharamkan oleh agama, oleh negara. Ya, mu, ya. Ya, mbak. Oke, terima kasih.